Sanibonani bangani bami. Niyaphila? Sesidlalile mos. Nijabulile? Nathi sijabulile kuvakashelwa ngini niyeva. Yebo lebese kwenda ke lana kwa FIFA niyamathi FIFA. Okay. Lebese kwenda ke lana besidlala FIFA ngilomnika ophethe ibhola. Ngilobaba lomkhulu lophethe ibhola niyeva. Yebo. So lana besidlala ke sifundisana nje ukuthi ibhola idlalwa kanjani, kugijinywa lapho kugijinywa khona kukhahlelwa. Niyathi mose sonke siyajabula ibhola langene nethini. Sithi yini ke ibhola langene nethini? Ligoli yebo. Ligoli lethu ke lesifuna kulishaya nani bangani bami ngokuthi siqhubeke. Siye lapho kunebhola khona. Weva ngathi kune ground nje ubute ukuthi ngibani lo coach khona siye kuyodlala niyeva. Yebo ligoli lethu ke lithi sifuna ukuthi sithuthuke ngebhola la kaNgwane niyeva. Yini ligoli lethu? Yebo sitawuthuthuka kanjani ke sitawuthuthuka ukuthi niye le groundini siyodlala le bhola niyeva. Yebo lana nje enhlangano mhla ka8 kutabe kudlalwa la sitabe sidlala lokho bese kudlala namuhla. Labahlala around hlangano bethe mhla ka8 March. Ba around bethe la groundini sitabe sidlala lokho bese kudlala namuhla niyeva kambe. Nebasemaseyisini baye groundini emaseyisini mhla ka8 sitabe sikhona sidlala kona lokho futhi niyeva. Yebo siyabonga kakhulu ukuzivakashela namuhla lokuningi sitakufunza la groundini asiyodlala niyeva. Siyanithanda kakhulu niyeva. Nebhola yanithanda nibone ukuthi yajabula nandlala nini. Siyabonga kakhulu sibonge bothishela labasilethele bantwana sibonga kakhulu.